Tere taas, oleme tulnud siia Riiga legendaarsele Pikenriki ringrajale, kus toimub siis aasta viimane driftiüritus Final Fight 2019. Reedel toimus trennipäev, kus siis oli Pro AM-klassile määratud 2 tundi trenni. Kuna rada oli minu jaoks niivõrd kiire ja uus, siis ei saanud üldse seda sõitu ka joont paika ja pidi päris palju harjutama, et hakkaks asi vähe sõidumoodiga välja nägema. Lõpuks siis saime rajaga enam-vähem paika. Laupäeval algas siis meile vara, kohe raja peale minnes siis märjaga rikkus see kõik reedese trenni ära. Rajakatt oli muutunud ja oli väga palju libedam. Võtsime tasakesti ja lasid ennast sellest morendada. Tegime pigem vähe trenni, et mitte ära rikkuda seda laupäevast trenni, sest oli oodata päiksepastilist ja sooja ilma. Algasid siis kvalifikatsioonid, läksime line-upi ära ja tekkis siuke tunniajane paus, kuna kohtunikud ei näinud raja enamus osa, siis nad pidid hindama võistlusi kaamerate najal. Aga kuna kaamerad ei olnud veel töökorras, siis nad ei saanud seda hinnata ja oli meil siuke tunniajane paus. Läksime siis esimesele kvalifikatsiooni hinnatavale ringile. Tunne oli hea ja teadsin, et ma sain siit punktid kätte. Esimeses sõidus saime 66 punkti. Teine ring ei tulnud enam nii hästi välja, kui oli esimene ring ja sealt saime 55 punkti. Siis oli meile kindel edasipääs top 16 tagatud, kvalifikatsioonidest saime 7. koha. Algasid siis top 16 tandemsõidud, kus esimeseks vastaseks oli meile Kestutist Elementes, leedukas. Minu punktiskoor oli algul parem, sõitsin mina esimese ringi ees, tegin oma kindla sõidu. Vastane jäi piisavalt palju maha, et teises tagasõidus ma oleks võinud võtta rahulikumalt. Tegin nii endale kui ka teistele üllatuseks väga hea sõidu, mis tagas mulle kindla edasipääsu top 8-sse. Top 8 läksime kokku Artus Bondaresega, kes oli võtnud siis endale peale kvalifikatsioone asendusauto, kuna ta auto läks katki. Läksin siis tegema enda sõitu ja raja lõpuosas tundsin, et auto tagaots läks väga libedaks ja auto ei olnud enam nii hästi kontrollitav ja sealt tuli ka mulle spin. Aga minu õnneks tagasõitja tegi 2 kurvi enne mind spinni. Sellest sõidust saime ka meie edasi. Top 4 tuli meile selle aasta Läti drifti meistrivõistluste teise koha omanik Roland Spersins. Läksin tagasõites tegema võimalikult head sõitu, mis maksis ka mulle kohe kiiresti esimeses kurvis kätte. Kuna ma olin vastasele liiga lähedal, siis mul ei olnud enam kuhugi minna ja pidin lõikama raja sisekurvi nii palju, et ma lasin enda auto otsaks. Ees sõites tegin hea sõidu, vastane tegi samuti hea sõidu ja ta oli mul nii lähedal ja sellest ka pääses vastane edasi finaali. Jäime veel sõita 3. koha peale, kus saime vastaseks Artus Lipartsi. Tegime sõidu ära, läksime siis tribüünide ette, kus määrati võitja, kus siis selgus, et teise sõidu ajal kaamerasüsteem lakkas töötamast ja kohtunikud ei saanud määrata võitjat, kuna nad ei näinud osa rajast. Määrati meile uus kordussõit ainult teise sõidu peale. Aga võit läks siiski vastasele, tuli leppida 4. kohaga. Üldiselt jäime väga rahule, oli väga hästi korraldatud üritus. Sooviks ära tänada oma head toetajad ja sponsorid, kelleks seekord olid Ravvest OÜ, SR Pipe OÜ, VH Eesti, Kadaka Teed OÜ, 013 Graphics and Design.
omakorda sooviks ära tänada Märt Kuvase, kes andis taaskord mulle oma ilusa Toyota Supra ja vedas ka meid ilusti võistlustele turvaliselt kohale. Sooviks veel tänada Pesro Motorsport tiimi, kes on alati kohal boksis kui ka võistluste välisel ajal. Ja veel sooviks tänada NRR No Regrets Racingu mehaanikuid. Sooviks veel ära tänada kõiki fänne, kaaselajaid, toetajaid selle hooaja eest. Ja näeme juba järgmisel hooajal, kus võistleme juba teistsuguse värvilahendusega Toyota Supraga ja anname endast parima, et järgmine aasta Pro-Am Eesti meistritiitel koju võtta. Tšau!